Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yieqv aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic, gorx-youz dorc muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi aengx duqv da'nqaang daaih ziux deix naaiv, fangx ziux deix naaiv bungx Yauh Waanc fin-saeng zunh doz daaih bun mbuo muangx. Ih hnoi ninh zunh nyei kuv doz gorngv duqv yaauc gau, mienh muoz, mbuo gan jiex mingh muangx gaax ninh zunh nyei doz maaih ziex joux gengh tengx duqv mbuo gau, maaih lamh longc gau. Mienh muoz, mbuo gan jiex yie mingh muangx gaax oc. Ninh zunh deix doz mangc gaax haaix joux benx duqv longc, zic duqv zuotc mbuo yaac daaih daaih longc tengx mbuo. Mienh muoz, naaiv gengh gorngv duqv yaauc, gorngv duqv longx gau, maanc caux yie mingh gan jiex mingh muangx taux dorngx muangx gaax oc. Muangx gaax ninh gorngv nyei jauv, deix jauv-louc naaiv gengh tengx duqv mbuo camv haic, mienh muoz. Ih zanc naaiv mbuo gan jiex mingh, mbuo mingh muangx ninh zunh doz bun mbuo muangx mangc gaax hnangv haaix nor oc. Mi'aqv, mi'aqv. Hello, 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 hello. Is that the right one? You should use the other one. Deix mangc gaax. Naaiv mbu'ziex. Gorngv naaiv, ninh gorngv naaiv. Okay. There's power. Hello, hello, hello. Hello, hello. Mv haiz mbuo oc. Mingh. Laengz zingh oc. Yie mbenc naaiv se weic zuqc yie haiz wuov, oix longc deix qangx daaih zoux daaih hiuv jienv naaiv gu'nguaaic nor, bun wuov zueiz yietc mienh duqv caux jienv mangc, mbuo mv zuqc, mv ging dongz mbuo oc, mbuo mv zuqc aengx mbienv sou la'haaix nyungc wuov hnangv. Jiex nor yie ih hnoi camv deix nyei, liemh mv baac daaih yie gorngv jienv mangc gaax. Ih sai jiex mungz mv bun ninh jiex ndaangc sung oc. Hnangv nor nduov, laengz zingh mienh muoz-doic oc. Dangh sou dorh nor bun jienv yie ganh. Ciex daaih. Ok. Ok. O yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi nduov, Tin-Hungh mv nqemh yie, aengx bun yie fai naaiv daaih zoux norm maa nyienh, bun nduov yie mbuo jiu-baang mienh gox juangc jienv tengx jienv fin-saeng zunh doz. Jiu-baang yie se mv zeiz cong-mengh, yie daaih caux mbuo zueiz yietc mienh, ndau zueiz yietc mienh fih hnangv nzengc. Yie mbuo maiv dauh gauh guai haaix dauh, yie mbuo yietc zungv fih hnangv, mv baac yie mbuo haih dorh Ging-Sou daaih juangc jienv taan, juangc jienv hoqc, tiuv mangc gaax ih hnoi nyei Ging-Sou. Yie gorngv nyei waac mangc gaax bun zueiz yietc mienh caux jienv yie mbuo mangc zaangc deix Ging-Sou mangc gaax. Mv deix Ging-Sou njaaux yie mbuo, gorngv-hemx njaaux yie mbuo yiem maengc, zorc yie mbuo weic zoux horpc nyei jauv, zorc yie mbuo weic yie mbuo oix zuqc mbenc tin-guoqv nyei jauv gauh camv jiex naaiv baamh gen, zoux baamh gen nyei nouh, zoux baamh gen nyei, zoux nyaanh nyei ziouv, fai tengx nyaanh ziouv zoux bou. Ih hnoi nyei Ging-Sou yaac gorngv taux naaiv, mv baac yie mv hiuv duqv hnangv nor gorngv. Tov Tin-Hungh dorh yie oc. Ziouv, laengz zingh meih ceix fungx ziangh hoc bun Ziouv dorh daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi yie gorngv taux meih mbuo mangc hiuv jiex oc. Dongh zanc, dongh dangh, zoux i dauh ziouv nyei bou. Yiem naaiv baamh gen naaiv maaih bou camv koi, muoz-doic mbuo zoux bou, zoux ziex nyungc bou. Maaih zoux nduov mbuo baamh mienh nyei bou. Maaih deix hnangv gorngv mbuo mv sienx nyei mienh nor, mbuo yaac zoux mienv nyei bou. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Ih zanc mbuo aengx gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, yaac aengx zoux nyaanh nyei bou. Ih hnoi Ging-Sou aac kungx njaaux taux mbuo hnangv nor haih zoux horpc Tin-Hungh nyungc wuov. Ih zanc mbuo dauh dauh mienh, mbuo daaih, mbuo gorngv mbuo guangc mbuo ziangh hoc yiem haaix camv nor, mbuo daaih zoux ga'naaiv nyei bou, zoux nyungc ga'naaiv nyei bou. Hnangv nor mbuo mangc gaax, taux mbuo gorngv jienv mingh mbuo doqc naaiv Ging-Sou naaiv, mbuo mangc gaax oc. Gorngv taux dongh dangh zoux i dauh ziouv nyei bou. Ging-Sou nyei, Ging-Sou gorngv-njaaux naaiv nyungc mienh. Haaix nyungc mienh oc? Zoux baamh gen nyei bou nyei mienh. Mbuo yie ganh yaac daaih zoux bou fih hnangv oc, mbuo yietc zungv fih hnangv nzengc. Hnangv naaic yie se buatc mv deix Ging-Sou horpc nyei, yie se oix daaih gorngv. Yie yaac mv zeiz gorngv oix daaih nuqv hemx yaac waanc ganh fai oix hemx haaix dauh fai mv zeiz, weic zuqc yie gorngv yietc zungv yiem naaiv Ging-Sou nzengc. Aav dangh bun mbuo mangc jienv mingh hnangv nor oc. Ninh wuov mbuo mangc gaax Matv^taai Sou da'6 zaang 24. Maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv i dauh Ziouv nyei bou. Hnangv naaic ninh oix nzorng naaiv dauh, oix hnamv wuov dauh. Maiv zeiz aeqv, ninh oix taaih naaiv dauh, oix mangc piex wuov dauh. Zeiz saah gorngv mbuo zoux i dauh Ziouv bou? Mbuo mv maaih haaix dauh dongh zanc zoux duqv i norm guoqv nyei baeng. Se gorngv mbuo zoux America baeng, mbuo aengx zoux win-wangv nyei baeng, mbuo hnangv nor benx mbaih duqv. Mbuo ndongc haaix zungv daaih zuqc daic, benx Tin-Hungh nyei win-wangv, mienh muoz-doic. Mbuo ih zanc mbuo buatc America deic-bung maaih dauh baeng, yiem haav bieqc haav North Korea deic-bung, haaix dauh maaih deix mienh mv buatc oc. Ninh mbuo heuc Travis King. Mbuo buatc bieqc haav ih zanc hnangv nor, ninh mbuo maiv klo, mv bungx qaqv beqv, mv baac mv deix hnoi duqv nzuonx daaih, mv duqv nzuonx daaih, liemh zeih daaih ninh mv bungx. Mbuo mv haih zoux oc, mv haih hnangv naaic zoux. Mbuo zoux haaix dauh nyei, mbuo zoux haaix dauh nyei hnangv. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou nor, mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh gauh camv. Zinh nyaanh yiem baamh gen mbuo zuqc lorz zuqc nyanc nyei lorqc, mienh muoz-doic. Haaix dauh yaac zuqc lorz. Mv baac yiem naaiv deic-bung Meiv Guoqv dingc ziangx bun mbuo 8 mong oc, 8 norm ziangh hoc bun mbuo zoux gong lorz nyanc lorz hopv. Nzuonx daaih wuov deix mbuo maaih qangx mbuo ceng Tin-Hungh, aengx mingh lorz nyanc lorz hopv duqv nyei. Mbuo mangc gaax mbuo corngv mbuo yietc zungv mbuo bun ziangh haaix jangx gorngv nor bun ziangh hoc haaix nyungc gauh camv nor, mbuo zoux wuov nyungc bou. Yiem wuov nzaangc pingh wuov oc, meih mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux Ziouv nyei bou. Yiem Lugaa Sou 16 zaang 13 yiemc nyei exactly daaih gorngv deix waac daaih yiem wuov. Se gorngv mienh muoz-doic mangc naaic buatc nyei. Weic zuqc yie hnoi buatc wuov zanc fin fin-saeng ninh zunh wuov ninh mborqv jienv an jienv jiex mv baac ninh mv zuqc ging-nqaang, zanc-zanc hnangv nor zuqc ging-nqaang mangc wuov oc. Naaiv yie aengx copy zeiv daaih zuotc jienv ninh zoux. Hnangv nor yie mangc naaiv, yie mv zuqc mangc wuov, yie mangc hiuv duqv gorngv yie zanc haaix pin, ninh cuotv haaix pin mingh nor, yie hiuv duqv. Mbuo mangc da'nyeic, yie mangc guaix oc, ei baamh mienh nyei eix zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo mangc gaax Lomaa Sou da'betv zaang da'cietv yiemc hnangv nor gorngv, Hnangv naaic, haaix dauh kungx hnamv taux baamh mienh zoux nyei sic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Weic zuqc ninh maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc, zungv maiv haih ei jienv zoux. Mbuo haaix dauh hnamv taux baamh gen oc, mbuo hnamv taux baamh mienh zoux nyei sic, Tin-Hungh gorngv, gorngv mbuo ei mbuo hnamv taux baamh mienh zoux sic, mbuo benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Taux Tin-Hungh doix-dekc, zuqc Tin-Hungh ninh mv oix. Baamh mienh hnamv nyei jauv caux Tin-Hungh hnamv nyei jauv maiv haih fih hnangv. Baamh mienh naaiv mangc beih, Tin-Hungh mangc hnyouv. Ninh oix mangc gaax mbuo gengh ziepc zuoqv hnamv ninh fai mv zeiz. Hnangv naaiv mbuo buatc mv deix Ging-Sou nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv jienv oc, ninh gorngv dongh naaiv nyungc mienh aqv, benx Tin-Hungh win-wangv, mbuo hnamv nzengc baamh gen. Baamh gen nyei ga'naaiv maaih camv haic, mienh muoz-doic, gorngv mv nzengc, gorngv mbuo saauv nor, ziangh hnoi saauv yaac mv nzengc. Maaih camv ziex nyungc yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo m'zing hanc, mbuo m'zing buatc, mbuo oix nyei gengh maaih camv gorngv. Hnangv nor mbuo aengx mangc Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 16 yiemc mangc gaax hnangv nor. 16 wuov, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc, ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv yiem baamh gen cuotv daaih, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Mbuo hiuv duqv nyei oc. Dongh yiem baamh gen mbuo mangc duqv buatc nyei deix yietc zungv yiem naaiv baamh gen. Mienh muoz-doic hiuv duqv nyei fai? Tin-dorngh nyei gaengh naaic hepc nyei. Mbuo hnamv daaih mbuo maiv haih dorh deix ga'naaiv mingh tin-dorngh. Baamh gen ga'naaiv naaic, cie biauv nzueic nyei ga'naaiv ziex nyungc camv gorx-youz mbuo. Baamh gen nduov tin-dorngh gaengh naaic mbuo maiv haih dorh deix ga'naaiv, weic zuqc mv deix ga'naaiv yietc zungv baamh gen. Nyei mbuo hiuv duqv deic nyuoqc nyei gaengh ni? Deic nyuoqc nyei gaengh naaic jangv gorx yaac yuonh gorx kuh yangh gau. Gorngv mbuo duqv nzengc baamh gen nor, mbuo haih dorh jienv mingh duqv taux deic nyuoqc fai? Maiv haih mingh oc. Maiv haih mingh mv taux. Meih dorh ga'naaiv ndongc haaix camv, meih ndongc haaix butv zoih, meih mv haih dorh mingh. Tengx duqv yiem naaiv baamh gen mbuo ziangh jienv zuqc tengx duqv mbuo nyei. Mv baac taux mbuo cuotv baamh gen nyei ziangh hoc, mingh deic nyuoqc fai mingh tin-dorngh, mingh tin-dorngh yaac mv qiemx zuqc mv deix ga'naaiv, weic zuqc mv deix ga'naaiv mv zeiz yiem tin-dorngh ga'naaiv. Yiem tin-dorngh nyei ganh nyungc, Tin-Hungh mbenc bun mbuo nyei ganh nyungc, bun mbuo laanh laanh mienh oix zuqc zorc mbuo nyei hnyouv puix duqv, oix zuqc zingx, oix zuqc suonc nyei. Tin-Hungh gorngv, oix zuqc guai hnangv naang, oix zuqc suonc hnangv baeqc gopv. Mbuo Tin-Hungh mienh oix zuqc sou hnyouv zingx nyei, mv zuqc mauv haaix nyungc. Aav dangh setv mueiz mbuo buatc nyei, mbuo mauv nyei ga'naaiv naaiv tengx mbuo haaix nyungc? Baamh gen nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv mbuo buatc mv deix jauv naaiv, naaiv se yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv oc. Mienh muoz-doic, mbuo mv duqv hnamv laac gorngv, tin-dorngh gaengh hepc, yie duqv nzengc deix ga'naaiv nor, yie mv haih mingh tin-dorngh, yie dorh jienv njiec deic nyuoqc weic zuqc jauv hlo. Yie fongv jienv mingh yaac duqv, bungx hnangv nor nyiex jienv mingh yaac duqv, weic zuqc jauv hlo nyei, dorh duqv nyei, mv dungx hnamv dorngc, mienh muoz-doic. Mv deix ga'naaiv daaih guei baamh gen mi'aqv. Mbuo nyei sin, mbuo nyei zuqc caeqv nyei, mbuo nyei ndopv-liuh zuqc caeqv nyei ziangh hoc, mv deix ga'naaiv daaih caux ndopv-liuh yiem naaiv baamh gen, mv haih tin-dorngh, mv haih dorh nyungc mingh. Wuov mv deix ga'naaiv yaac mv qiemx zuqc oc, tin-dorngh nyei ganh nyungc. Zatv dorngc. Mbuo mangc da'faam oc. Mangc da'faam, 1 Yo^han 2 zaang 17 yiemc. Baamh gen caux yiem baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh aqv. Mv baac haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, yietc liuz ziangh jienv, caux yietc liuz maengc. Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv camv gorx. Mbuo lunx nyei ziangh hoc aengx maaih ga'naaiv yuoqc mbuo gauh camv. Gox nor, ih zanc nor yie gox nor, yie hnamv taux duqv norm siang-cie, caux haih yuoqc jienv yie nyei siang-cie naaic, weic zuqc yie cie loz haic oc. Ganh nyungc naaic yie mv hnamv taux haaix nyungc. Hnamv taux duqv siang-cie niouv jienv naaic aengx gauh longx deix loz norm. Mienh muoz-doic, liuz wuov mbuo mangc gaax baamh gen yuoqc mienh ga'naaiv jiex jienv mingh, jiex jienv mingh. Mbuo buatc ih hnyangx 2023 nyei cie, dieh hnyangx naaic cuotv 2024. Nyungc-nyungc jiex jienv mingh, cuotv jienv mingh, loz nyei ninh huv jienv waaic jienv mingh, siang nyei cuotv jienv daaih. Mbuo baamh mienh ni, mbuo hnamv daaih baamh mienh yietc liuz yiem fai? Baamh mienh yaac mbuo maaih cuotv seix yaac maaih guei seix. Baamh mienh yaac haih jiex nyei. Baamh mienh haih jiex nyei. Hnangv gorngv mba'hnoi ninh yiem dong bung cuotv daaih, ninh sic siepv ninh aengx nzuonx dong bung, nziaaux yiem haaix buonc daaih ninh sic siepv ninh aengx nzuonx ninh loz-dorngx. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo baamh mienh cuotv seix daaih, mbuo ziangh duqv cietv, gox ziangh duqv cietv betv ziepc, ninh daic aqv. Hnangv daaih oix njaaux oix naaic gaax yaac waanc ganh meih, yaac waanc naaic meih oix longc norm 2053 fai 50 cie naaic, meih zunc duqv zaaic nyei. Zunc mv zaaic, mienh muoz-doic. Ih hnoi daaih mbaang mi'aqv oc. Wuov deix ga'naaiv mbuo zunc mv zaaic cie naaic, ninh cuotv jienv maaih siang jienv mingh. Mbuo naaic gox deix ninh daaih mbaang, ninh daaih daic aqv. Ninh daaih zuqc guei naaiv baamh gen aqv. Mbuo mv duqv hnangv naaic hnamv oc. Baamh gen yuoqc mienh ga'naaiv dangh baav duqv nyei, tengx duqv mbuo yiem naaiv baamh gen ziangh jienv zuqc longx nyei, tengx mbuo nyei. Mv baac mbuo daic, mbuo hnamv mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv bun mbuo nyei lingh wuonh naaic mingh haaix oc. Mbuo lingh wuonh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh dauh dauh mienh nyei lingh wuonh mbuo zorqv mingh tin-dorngh hnangv oc. Maiv haiz dauh gorngv yie sienx Tin-Hungh yie oix njiec deic nyuoqc, maiv haiz dauh gorngv zeiv. Yie yaac mv hnangv naaic hnamv. Yie yaac hnamv jienv gorngv sienx Tin-Hungh ninh oix zoux longx daaih weic duqv mingh tin-dorngh. Ninh mbuo aengx mangc Cong-Mengh 12 zaang da'1 yiemc, haaix dauh a'hneiv muangx gorngv-njaaux nyei waac, wuov dauh hnamv wuonh zaang. Mv baac haaix dauh nzorng gorngv-hemx nyei waac se hngongx nyei. Mbuo mangc, mbuo maaih i dauh mienh. Maaih dauh ninh hnamv wuonh zaang, ninh a'hneiv nyei muangx mienh gorngv-njaaux nyei waac. Mv baac maaih dauh, mbuo njaaux ninh gorngv zuqc ninh jauv, gorngv zuqc ninh dorngc nyei jauv naaic, ninh nzorng mbuo. Ninh zungv mv zeiz nzorng Ging-Sou aqv, ninh caux nzorng doqc wuov dauh aqv. Mbuo mienh naaiv hnangv nor. Hnangv naaiv nyungc mienh mbuo gorngv naaic hngongx mienh, mv zeiz mienh goiv mienh, cong-mengh yaac mv gaux. Cong-mengh gaux mienh naaic, Ging-Sou gorngv cong-mengh, maaih cong-mengh mienh naaic hec duqv gorngv, yaac hec duqv bieqc hnyouv nyei. Mv zuqc gorngv daux zueiv gorngv mingh gorngv daaih gorngv mengh baeqc. Nyungc mienh naaiv ninh oix zuqc tov cong-mengh yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh daaih nyei cong-mengh naaic bun mbuo naaic haaix dauh hec duqv gorngv. Mienh gorngv deix mbuo bieqc hnyouv mienh mv zeiz. Mienh goiv mienh naaic hec duqv gorngv nyei. Hnangv nyungc naaiv, hnamv wuonh zaang mienh, yie hoqc hiuv camv jienv mingh. Mbuo Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hoqc hiuv camv jienv mingh. Ging-Sou waac njaaux mbuo oc. Mbuo mv zeiz nzorng, mbuo mv duqv nzorng doqc sou wuov dauh, fai nzorng deix Ging-Sou nyei waac, weic zuqc naaiv fiev lauh haic aqv. Ziex cin doic mienh fiev daaih nyei Ging-Sou. Mbuo daaih horpc zuqc longc ei Ging-Sou, ei Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh eix zoux. Mangc Cong-Mengh 17 zaang da'10 yiemc. Yietc joux gorngv-hemx nyei waac haih tengx hnyouv mengh baeqc nyei mienh gauh camv mienh hngongx mienh zuqc mborqv yietc baeqv biaav. Mbuo mangc gaax, ih hnoi naaiv kungx gorngv taux njaaux mbuo zoux haaix jauv oc, mienh muoz-doic. Mv gorngv taux gorngv zoux ziouv nyei bou fai aengx zoux nyaanh nyei bou, mv baac gorngv taux mbuo zoux bou naaiv seix zaangc, mbuo zoux haaix nyungc nyei bou, mbuo ganh hiuv oc. Yietc joux gorngv-hemx nyei waac haih bieqc hnyouv mienh naaiv zoqc nyei. Yietc joux gorngv-hemx nyei waac tengx duqv ninh gauh camv ga'naaiv hngongx mborqv yietc baeqv biaav. Mienh muoz-doic, yie gorngv taux mborqv yietc baeqv biaav, yie gorngv taux yie ganh nyei nza'hmien buonc bun mienh mbuo muangx. Mienh muoz-doic korv-lienh nyei fai mv korv-lienh? Wuov zanc yie faix coc naaic 7 hnyangx nyei ziangh hoc naaic yie norm hoz, yie naaic norm hoz nyei. Ninh aengx caux nyei doic maaih dauh yaac ninh yaac yie nyei. Haaix zanc yaac maaih deix hnyouv ninh nyiemv aqv. Nor caux ninh benx doic daaih, haaix zanc yaac zuqc nyei maa mborqv jienv yiem. Nyei maa naaic benx wuov maaih diuc hnyouv nor, kungx mborqv mbuo baamz mienh nyungc mienh aqv. Haaix zanc yaac zuqc ninh dueiv yiem. Zoux gau maaih hnoi yie mbuo mingh gaeqv nqungh saang nyanc. Yie wuov, ninh haiz yie mbuo buo dauh yie wuov gorngv waac nziaauc, ninh aengx daaih, ninh mv deix ninh taux domh nzauh jieqv lorqc. Yie gorngv mbuox ninh, yie mv caux meih loh, yie caux meih naaiv zanc zuqc nyei maa mborqv yie. Gorngv ninh aengx ngauv daaih nyiemv nzuonx aqv. Yie gorngv mv caux ninh nor, yie daaih mangc gaax nyei maa aengx taux aqv. Yie daaih mbungh jienv aqv, yie hlo henv deix liemh duqv hietc hnyangx coc mingh mangc nyei maa daaih aqv. Yie zuqc biaux, yie maaih deix qaqv hlo deix daaih. Tiux njiec naaiv maaih zaangh wuom ndoqv mi'aqv, nzueic joux ngaanc mi'aqv, gan jienv dungz jauv mingh gau. Mbuo biauv-ndiev naaic horngz naaic ndo gau, tiux nor ndortv naaic gengh zaux haaix nor haih daic oc. Buatc ninh yaac daaih zunc jienv daaih nyei. Yie gorngv meih gengh zunc jienv daaih, ninh tiux ndortv ndiev mbaengx daic aqv lorqc. Ninh yaac mv horngz daaih zunc jienv daaih nyei. Aav, maiv siaa mingh gau, yaac haaix dauh meih gorx hauv som nyei jauv hov nzunc hnoi. Aengx fu'jueiv faix maiv qaqv daaih mingh taux baangx nyei, ninh wuov haaix lorh maaih ninh nanv jienv buoz hnangv mborqv pa'nyaa ndaauh nor, daaih mborqv jienv nzuonx oc. Mborqv jienv nzuonx aqv, gengh se kouv jiex, mbuo mv muangx waac naaic. Mbuo hiuv duqv gorngv wuov hnangv haaix nor oc, mborqv 100 biaav, mv baac zanc se dingh hnoi zanc normh aengx hoz nyei. Ging-Sou njiec 100 nzunc, doqc youc Ging-Sou mienh doqc 100 nzunc, mbuo yaac nzuonx mingh dingh hnoi daaih mbuo nyei loz-eix zoux, mbuo yaac daaih mv tiuv. Nyei maa mborqv yie, ninh gorngv, meih daaih normh hoz, heuc yie zoux juv, juv mbiec nyungc, mbuo yaac mv gorngv aqv. Ninh heuc yie zoux juv mbiec. Yie mv gorngv, ninh aengx gorngv, meih naaic dauh ga'naaiv naaic daaih mv nyei, wuov mbu'ndongx gaatv meih dorh oix nyei bouv nzom nor, sung jienv mbuo nzuonx, hepc jienv mbuo nzuonx. Yie gorngv, wuov norm hoz naaic gengh mv horpc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac zuqc zoux norm bieqc, zuqc nangc zoux norm hoz. Naaiv Ging-Sou gorngv, gorngv zuqc mbuo nor, Ging-Sou waac gorngv mbuo nor, mbuo mangc gaax mbuo hnangv haaix nor tiuv, mbuo maanc zorc. Yie caux meih fih hnangv nyei, mbuo daaih zungv norm hoz mienh. Ninh mbuo mangc Cong-Mengh Sou 26 zaang da'3 yiemc, mbuo mangc gaax. Biaav-bin longc mborqv maaz, hnaangx kouv fapv lorh nyei nzuih baengx, biaav longc mborqv mienh hngongx mienh diqc daanx. Longc mborqv mienh hngongx diqc daanx. Ging-Sou longc zorc horpc mbuo jiu-baang mienh, haaix dauh yangh dorngc jauv, haaix dauh hnamv dorngc, haaix dauh zoux dorngc. Ging-Sou waac zorc mbuo, njaaux mbuo, oix mbuo yangh gan longx ninh, ninh oix mbuo duqv njoux. Naaiv benx waac-beiv oc. Maaz yaac oix zuqc mborqv nyei, maaz mv muangx waac. Lorh ni, lorh mv muangx waac, mbuo yaac zuqc zorqv hnaangx kouv dapv jienv ninh nzuih, ninh mv muangx mbuo baeng, limc ninh zuqc baeng. Ninh yaac zuqc muangx waac. Biaav longc mborqv mienh hngongx mienh. Mbuo duqv hnangv yie nor, zinh ndaangc zoux fu'jueiv naaic gengh hngongx aqv. Nyei maa mborqv ziex nzunc yaac maaih deix se mbuo mv dorngc lorqc, maaih deix nor mbuo dorngc nyei. Da'hnangv nor mbuo hiuv duqv mbuo dorngc naaic, mbuo zuqc goiv hnyouv, zuqc tiuv zorc longx. Hnangv naaiv yie mbuo mienh muoz-doic juangc jienv hoqc deix Ging-Sou, hiuv duqv gorngv Ging-Sou naaic longc gorngv-hemx njaaux mbuo zoux horpc nyei jauv, gorngv-hemx njaaux mbuo fioux tin-dorngh nyei guoqv nyei buonc. Mv zeiz kungx lorz baamh gen oc. Baamh gen nyei ga'naaiv daaih guei baamh gen, mv baac tin-dorngh nyei guei tin-dorngh. Mbuo yiem naaiv zoux nyei buonc fu-sux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo mv duqv zoux qaqv jaaix, yaac mv duqv zoux lueic, yaac duqv zoux norm hoz, oix zuqc jienh oc. Haaix ndau maaih fu-sux Tin-Hungh mbuo zuqc mingh. Gorngv mbuo mv yiem biauv nor, mv haih fu-sux, mbuo yiem, mbuo hiuv duqv jiu-baang maaih hnyouv mbuo duqv daaih juangc jienv. Mbuo mv haih bouh, mv haih bouh diuh bouh dangx, mbuo haih nyopv deix la'fapv yaac daaih naaic deix Tin-Hungh gong. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv nduov, mienh muoz-doic haiz deix Ging-Sou dingh hnoi mbuo dongh zoih juangc jienv hoqc juangc jienv longx oc. Gorngv Seix Zaangc Sou da'7 zaang da'5 yiemc. Muangx cong-mengh nyei mienh gorngv-hemx njaaux mbuo se gauh longx muangx mienh hngongx mienh baaux nzung. Mbuo hiuv duqv fai? Muangx cong-mengh mienh gorngv-hemx njaaux mbuo gauh longx weic zuqc ninh zorc mbuo, ninh buatc mbuo zoux horpc nyei jauv, ninh gorngv-hemx njaaux mbuo, zorc mbuo, bun mbuo zoux longx, bun mbuo maengc duqv dunh yunh. Yiem naaiv seix zaangc mbuo yaac dunh yunh, mbuo yiem tin-dorngh mbuo yaac duqv dunh yunh. Mv baac mingh muangx mienh hngongx mienh baaux nzung. Mbuo mienh nzengc hnangv naaic ginv oc. Gorngv mbuo, mbuo gorngv Sunday naaiv mbuo maaih zoux leiz-baaix, mienh yaac maaih wuov haav ngaanv zoux ngaanv. Meih mangc maaih mienh daaih piqv mingh wuov haav camv daaih naaiv naaic zoux. Mbuo hiuv duqv zanc nyungc deic-bung hnangv nor, maaih mienh buonv jaax yiem naaic mienh camv dorngx. Maaih deix zuqc daic mingh gorngv mv muangx cong-mengh mienh kuinx mbuo, mbuo muangx mienh baaux nzung, mingh wuov mienh baaux nzung. Nzunc baav mingh gau zuqc mienh mborqv jaax, zorqv mbuo m'zing mborqv duqv nziou-maengh, ziex hnoi mv nyaiv cuotv biauv. Seix zaangc maaih hnangv naaiv, mienh muoz-doic. Yie gorngv naaiv gengh zien nyei. Mbuo haaix norm dorngx maaih dorngx ceng Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv hemx njaaux mbuo, mbuo caux zuqc mingh naaic bun Tin-Hungh, bun Ging-Sou zorc mbuo. Mbuo haaix norm dorngx mbuo ganh zaah mangc gaax haaix nyungc gauh longc jienv jiex, haaix nyungc gauh jienv, mbuo zoux nyungc ndaangc. Naaiv mbuo aengx mangc Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 19 yiemc. Da'faanh yie hnamv nyei mienh yie gorngv-hemx yaac mborqv njaaux. Hnangv naaic meih oix zuqc jorm daaih goiv hnyouv guangc meih nyei zuiz. Tin-Hungh gorngv yie hnamv nyei mienh, yie se mborqv njaaux. Gorngv yie mv hnamv nyei mienh, yie sueih binc bungx nqoi ninh, buangh sic ndongc haaix hlo baac, duqv mingh tin-dorngh mv duqv baac sueih binc guangc yiem baamh gen. Mv baac dongh ninh mborqv njaaux, mbuo hiuv duqv mbuo mborqv njaaux coc hnangv nor. Nzunc baav naaic mbuo maaih tuix zingh la'haaix oc. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, Tin-Hungh gorngv heuc mingh naaiv, mv baac mbuo mv mingh naaiv, mbuo jaiv sin mbuo ganh mingh ganh norm dorngx. Aav dangh mbuo buangh sic. Maaih deix naaic buangh sic naaic buangh ziex nzunc mbuo yaac mv corngh mv hnamv mangc. Buangh ndongc haaix hniev mbuo yaac mv hnamv mangc gorngv, Naaiv yie zoux mv horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh mborqv njaaux yie fai ni, yaac mv hnamv. Caux gorngv, Ov, naaiv da'baamh mienh haaix dauh longc buangh nyei, daaih buangh nyei lorqc. Aengx zoux jienv mingh, aengx zoux jienv mingh. Mv baac mbuo Tin-Hungh mienh mbuo zuqc yietv buangh hnyouv nor, mbuo zuqc zaah zuqc hnamv mangc aqv. Yie zoux naaiv mv horpc fai zoux wuov mv horpc, cingx daaih hnangv nor buangh fai ni? Da'bung mienh buangh naaic buangh yietc nzunc, yie zoux hnyouv buangh yie mbuo biei nzunc. Da'bung mienh buangh zoqc nyei, mv baac naaic hniev yie zoux hnyouv buangh naaic hniev. Mbuo zuqc zaah mangc, oix zuqc zaux nqaang mangc longx nyei Ging-Sou waac njaaux mbuo nyei waac. Ging-Sou nyei waac norm-norm dorngx gengh longx haic, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mv hoqc nor mv hiuv, hoqc hiuv, mbuo zuqc gan longx oc. Ninh gorngv maiv dungx, mv zeiz maiv dungx, meih oix zuqc jorm daaih. Meih oix zuqc jorm daaih goiv hnyouv guangc dongh meih zoux wuov. Yaac waac aqv, dongh meih zoux wuov, meih oix zuqc guangc aqv, zuiz wuov, hoic meih wuov, bun meih yangh dorngc jauv meih zuqc guangc nqoi. Hnangv naaic mbuo dauh dauh mienh fih hnangv nyei, yie caux mbuo fih hnangv oc. Yie mbuo, yie caux mbuo mv ganh nyungc. Yie ganh yaac oix zuqc hoqc fih hnangv. Yie buatc yie caux daaih taan caux jienv juangc jienv hoqc hnangv. Camv deix nyei ih hnoi Ging-Sou. Mbuo mangc Hipv^lu 12 zaang da'5 taux da'6, i yiemc oc. Meih la'kuqv Tin-Hungh kuinx meih mbuo hnangv die kuinx dorn wuov deix waac fai? Ninh gorngv, Yie nyei dorn aac, Ziouv mborqv njaaux nyei ziangh hoc oix zuqc muangx longx. Ninh gorngv-njaaux nyei ziangh hoc maiv dungx namx hnyouv. Da'6, weic zuqc Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh, ninh zipv haaix dauh zoux dorn, ninh yaac longc biaav fitv. Longc biaav fitv. Tin-Hungh gorngv njaaux Ging-Sou waac njaaux mbuo nyei, daaih hnangv mbuo nyei die njaaux mbuo nor. Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo naaic caux mbuo nyei domh mienh njaaux mbuo naaic caux ih zanc mbuo njaaux mbuo fu'jueiv naaic mv ganh nyungc, gengh hnangv nzengc. Mbuo hnamv haaix dauh naaic mbuo daaih zuqc gorngv njaaux, ninh mv muangx waac mbuo daaih zuqc njaaux. Mv njaaux ninh, ninh mv haih ziangh horngh weic zuqc ninh lunx ninh mv gaengh hiuv. Mbuo domh mienh gox mbuo hiuv duqv hnyouv mv horpc naaic mbuo zuqc nuqv mbuo ninh zuqc njaaux ninh. Bun ninh hlo daaih ziangh horngh. Ih zanc ninh mv ziangh horngh, maaih maanc ninh hlo deix hnamv tong ninh ziangh horngh aqv. Nyei naaic gaax mbuo la'kuqv nyei fai? Ninh gorngv hnangv dorn, hnangv die mborqv njaaux dorn nor, meih oix zuqc muangx longx, yaac mv dungx hnyouv namx. Meih daaux nzuonx meih oix zuqc jorm hnyouv, jorm hnyouv daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv meih mv jorm hnyouv, hnangv nor, mv muangx waac, ninh yaac longc biaav fitv aqv. Biaav fitv naaic jiex mun nyei, gorngv-hemx njaaux mbuo zuqc muangx aqv. Gorngv mv muangx nor, domh mienh za'gengh fitv. Hnangv jaax gorngv mbuox mbuo nor, yie naaic yietc dauh norm hoz gengh haaix zanc zuqc fitv jienv yiem. Hnangv naaic mbuo mv oix Tin-Hungh fitv mbuo nor, mbuo zuqc goiv hnyouv ndaangc oc. Liuz Cong-Mengh Sou 13 zaang 13 yiemc caux 14, haaix dauh mangc piex njaaux nyei waac ziouc hoic ninh ganh zuqc mietc. Mv baac haaix dauh taaih leiz-latc, wuov dauh ziouc duqv zingh nyeic. Laengz nyei waac, Tin-Hungh laengz nyei waac. Se gorngv haaix dauh mangc piex njaaux nyei waac, nziex maaih maanc haih hoic zuqc mbuo ganh, mbuo zoux nyei sic. Weic zuqc cong-mengh mienh fiev Ging-Sou naaiv, ninh mbuo za'gengh mangc duqv go oc. Ninh mbuo corngh liuz hnamv liuz aqv. Ninh mbuo se fiev njiec naaiv daaih bun mbuo, njaaux mbuo ih zanc seix zaangc yiem jienv norm baamh gen nyei mienh. Mv zeiz njaaux daic mingh mienh fai mv gaengh cuotv seix mienh, mv zeiz, njaaux dongh mbuo ih hnoi zueiz jienv naaiv deix naaiv. Fai njaaux zueiz jienv biauv mv daaih wuov deix wuov. Njaaux naaiv nyungc mienh, mienh muoz-doic. Taiv leiz-latc, mbuo zuqc taiv leiz-latc. Naaiv se ziangh maengc nyei wuom-zingv. Mv gaengh gorngv dorngc, gorngv taux guaax, mv gaengh taux ga'ndiev oc. Bun ganh zuqc mietc. Mv baac haaix dauh taiv leiz-latc, wuov dauh duqv zingh nyeic. Haaix dauh muangx Ging-Sou nyei waac, ei jienv zoux, zingh nyeic, Tin-Hungh bun yiem naaiv seix zaangc yaac maaih baengh orn. Taux yiem wuov tin-dorngh, Ging-Sou laengz ngaengc waac gorngv Yesu dorh jienv ninh zingh nyeic daaih bun. Ei meih zoux wuov, meih zoux longx fai zoux waaic? Meih zoux longx meih daaih duqv longx, meih zoux waaic meih duqv zuqc waaic. Mv baac yie mv nangc bieqc hnyouv Ging-Sou norm dorngx gorngv yiem wuov nor meih zoux longx duqv longx, zoux waaic duqv waaic. Mbuo hiuv duqv mienh waaic mienh zungv haih yiem tin-dorngh yaac nor gorngv meih zoux waaic duqv waaic. Mienh muoz-doic, aqc duqv bieqc hnyouv Ging-Sou waac naaiv gengh ndo nyei. Mv baac Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuo daaih hnangv naaiv longc. Hnangv naaic mbuo mangc cong-mengh, daaih dongh wuov 14 wuov oc. Cong-mengh mienh njaaux nyei waac se ziangh maengc nyei wuom-zingv, bun mbuo simv nqoi daic nyei koux, bun mbuo haih simv nqoi waaic nyei sic. Waaic nyei sic hnangv nor, mienh muoz-doic, mbuo mangc mv buatc oc. Njang hnoi fai hnaang hnoi ninh oix cuotv siepv nyei, oix cuotv yiem haaix yaac haih benx duqv nyei. Maaih deix ninh mv zeiz gorngv kungx cuotv hoic mbuo ganh. Maaih deix ninh cuotv yiem mbuo hmuangv doic daaih. Zeiz yiem hmuangv doic daaih, yiem mbuo nziaauc doic daaih, mv baac nyauv taux mbuo nyei maengc nyei. Hnangv naaiv mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh, mienh muoz-doic. Yiem seix zaangc mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh, mv zeiz zoux horpc dauh. Hnangv naaiv mbuo mangc mv buatc wuov ndaangc sic, Tin-Hungh mangc duqv buatc, mbuo kaux Tin-Hungh qaqv, Tin-Hungh beu jienv mbuo, goux jienv mbuo maaih baengh orn oc. Mbuo mangc Cong-Mengh Sou 23 zaang da'feix caux da'hmz. Maiv dungx laauh luic weic lorz zinh zoih, weic zuqc oix zuqc maaih cong-mengh gaux haih dingh njiec. Jangx mbuo gorngv taux lorz zinh zoih wuov, zoux nyaanh nyei bou wuov, zoux nyaanh ziouv nyei bou wuov. Laauh luic nyei eix leiz se mbuo gengh zoux kouv nyei, kungx kungx mbuo oix zuqc zoux. Maaih camv nyei mbuo oix zuqc aengx zornc. Laauh luic jauv hnangv naaic oc. Nyaanh maaih ga'naaiv ndui juov, mv baac mbuo aengx maaiz jaa, dongh nyungc eix leiz aapv jienv mbuo ganh zoux wuov laauh luic. Gorngv maiv dungx laauh luic weic lorz zinh zoih, weic zuqc oix zuqc maaih cong-mengh gaux haih dingh njiec. Da'faanh gaux nyanc naaiv dingh duqv. Yie funx gorngv yie mbuo sienx naaiv yie guai haic nor. Yie naaic 62 hnyangx yie mingh taaih. Ih zanc ninh mbuo lunx maaih gauh guai. Sux nauz mbuo kaeqv mbuo, wuov, muangx weiv mbuo m'deix naaiv, gauh orn miangh mbuo m'deix maaih ziex dauh aengx gauh guai, mbuo aengx dingh gauh nziouv. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo aengx gauh guai. Mbuo dingh nziouv duqv zoux njien-youh. Duqv zoux njien-youh, njien-youh ga'ndaauv deix. Yie funx yie guai 62 hnoi nor dingh daaih nor duqv nziaauc lauh deix nor muangx daaih mv siau. Gox daaih haih baengc camv daaih kouv jienv mingh aqv. Jangx gorngv mienh muoz-doic aac, zinh nyaanh ndongc haaix camv, mbuo nyei maengc mv zeiz yiem naaic. Mbuo nyei njien-youh mv zeiz yiem naaic. Tengx duqv mbuo nyei, zaux longc siang-sie maaiz duqv nyei, maaiz nyanc maaiz hopv mbienc nyei, butv-zoih mienh nor mbienc nyei, njien-youh naaiv baamh gen. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv Lomaa Sou gorngv taux butv-zoih mienh aqc duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Weic zuqc ninh ziangh hoc ninh hnangv nor, ninh longc ziangh hoc camv gorngv mingh zoux nyaanh hnangv, zornc nyaanh ninh mv duqv kungx dangh. Zoux nyaanh jaa ndui jaa ndui, Ging-Sou gorngv, butv-zoih mienh aah, ih muonz meih daic loh, meih deix nyaanh naaic muangx bun haaix dauh? Ging-Sou hnangv naaiv njaaux jienv mbuo nyei. Ging-Sou yaac gorngv, meih liemh dorn liemh jueiv mv maaih meih zornc deix nyaanh nduqc camv naaic, hiuv duqv meih zornc daaih meih daic meih bun haaix dauh? Zinh nyaanh tengx duqv mbuo nyei, mv baac zinh nyaanh naaic mv haih beu duqv mbuo nyei maengc. Mbuo daic mbuo dorh mingh. Hnangv naaiv mbuo mv dungx laauh luic kouv, mv dungx nangc laauh luic ndaauv zungv. Faanh mbuo hnamv daaih mingh duqv dingh aqv, maaih cong-mengh gaux dingh aqv. Maaih cong-mengh gaux dingh njiec. Da'hmz, kungx bungx m'zing, meih kungx bungx m'zing mangc maiv lamh longc nyei zinh zoih fai? Weic zuqc zinh zoih liemh zeih hnangv cuotv ndaatv, yaac hnangv domh jangv nor ndaix faaux lungh. Hnoi leiz mbuo hiuv nyei fai? Mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv joux waac. Mbuo hiuv zinh nyaanh naaic hnangv nor haih ndaix, mbuo bungx ninh daaih ndortv njiec ndau oc. Mv baac mbuo zoux mv horpc, ninh haih ndaix faaux lungh nyei. Yie mbuox mbuo, zinh nyaanh naaic mbuo ganh daav zeix bun ninh ndaix. Nzunc baav yie gorngv taux mbuo zoux mv horpc hungh jaa yaac zoux mv horpc Tin-Hungh. Hnangv gorngv nor hungh jaa tengx jienv mbuo, mbuo qaqv mingh zoux. Mbuo nduov wuov hungh jaa mv tengx, mv baac mbuo zoux hienx mbuo hnangv gaux mi'aqv. Maaih deix naaic hungh jaa tengx jienv zoux siec hnoi, Liuz maanc ditv zoux, duqv nyaanh daaih oix longc biauv yaac maiv haih maaiz mv duqv, weic zuqc mbuo nyei mbuox yiem nyungc jaa. Yie mingh lorz nyei gorx, lorz nyei youz tengx yie longc mbuox maaiz, bun jienv ninh tengx hnangv nor. Ninh kuh yiem nyei ziangh hoc ninh mv pienx meih. Taux hnoi ninh kouv nyei ziangh hoc ninh pienx meih aqv. Mingh pienx meih, meih faaux saax suqc yaac mv haih hingh ninh, weic zuqc mv maaih meih mbuox. Mienh muoz-doic, mbuo zuqc bieqc hnyouv naaiv deix jauv naaiv. Hnangv nor, taux ninh pienx meih hnoi, ninh pienx liuz meih, meih lorz ninh gorngv hnoi jiex hnoi ninh gorngv mv maaih, mv maaih, tengx meih, meih zinh nyaanh daaih cuotv ndaatv ndaix meih niaa. Mv zeiz. Mienh muoz-doic, mv deix Ging-Sou waac naaiv mbuo gengh oix zuqc corngh longx nyei oc. Maaih hnoi mbuo nyei zinh nyaanh cuotv ndaatv ndaix fai longc gorngv mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh hnyouv. Mienh muoz-doic zuqc bieqc hnyouv naaiv oc. Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc. Se gorngv mbuo muangx, se gorngv mbuo, Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc, maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Zeiz nyei oc, mienh muoz-doic, zien maengc mv zeiz ga'naaiv. Zien maengc mv zeiz gorngv zinh zoih dorh mbuo haih duqv njoux. Zinh zoih naaic tengx mbuo naaiv baamh gen haih jaa gorngv ih hnoi Ging-Sou mingh yietc bung jauv, ninh mv mingh ganh bung haaix ndau. Daaih kungx njaaux taux mv deix jauv oc. Yie lorz ginv yie longc ziangh hoc ndaauv nyei lorz, lorz mv deix Ging-Sou daaih dapv zunv, dapv gau ba'laqc camv zoih ndorm aengx mangc mangc zorqv i yiemc cuotv mingh faaux ndaauv oc. Nor hnoi mbuo mienh mbuo nyei maengc mv zeiz yiem naaiv maaih jaax-zinh naaiv baamh gen ga'naaiv. Mbuo nyei maengc se mbuo haih duqv gorngv zoux longx zoux horpc Tin-Hungh, mbuo duqv mingh tin-dorngh aqv. Hnangv naaiv mbuo mienh muoz-doic, mv duqv hnamv mv duqv mauv oc. Da'faanh mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv, mbuo dingh njiec, maaih cong-mengh dingh njiec. Gorngv mv gaengh gaux, mbuo aengx zoux jienv mingh gaux mbuo dingh njiec, zoux hietc mong gong nzuonx daaih mbuo maaih qangx mbuo fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaic se Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Liuz da'yietv, da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang 18 yiemc, weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix oix jiex nzengc, mv baac mangc mv buatc nyei yietc liuz yiem. Dongh mbuo mangc duqv buatc ih zanc, mbuo mangc cie nyungc horngh, dongh faah mbuo m'zing mangc duqv buatc. Mv deix ga'naaiv naaiv, ninh maaih hnoi ninh zungv jiex nzengc. Mv baac mangc mv buatc nyei za'gengh maaih. Tin-Hungh yaac za'gengh maaih. Tin-dorngh yaac za'gengh maaih. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh hnyouv taux wuov mbuo gengh duqv zingh nyeic, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yiem wuov. Mbuo Tin-Hungh mienh daaih oix hnangv naaic aqv. Mbuo mv hnamv taux baamh gen zornc daaih ndui-ndui jienv m'zing mingh guangc jienv mbuo fiev nzaeng jaax. Ih zanc yie hiuv duqv mienh muoz-doic, yiem seix zaangc naaiv laaix zinh nyaanh nyei jauv naaiv za'gengh zoux bun lungh ndiev mienh waaic nzengc. Muoz-doic yaac waaic, caux gorx-youz yaac waaic. Laaix zinh zoih mbuo zorqv zinh zoih nzengc hiuv nzengc mienh, mauv zinh zoih camv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, mbuo jangx jienv doqc liuz deix Ging-Sou gorngv mbuo, hoqc mbuo ganh aengx hoqc mangc deix Ging-Sou naaiv gengh zien nyei, gengh longx nyei. Yie lorz daaih bun mbuo duqv caux jienv mangc. Setv mueiz aqv oc. Ziangh hoc yaac mv maaih camv haaix, yie setv mueiz.